Halo teman-teman, kembali lagi bersama kakak. Jangan lupa diklik tombol like, comment, and subscribe teman-teman. Wadidaw, mantul, mantap betul. Widih, lihat kakak menemukan ada banyak sekali mainan. Widih, dan mainannya ini di atas baki yang berwarna kuning. Wadidaw, lihat baki yang berwarna kuningnya itu sangat mantul sekali ya. Widih, nah teman-teman, bagaimana kalau kita akan cuci? Wow, karena yang berwarna hijaunya ini lumpur. Kalian tidak tahu ya? Yuk kita buktikan teman-teman. Tuh lihat, ini adalah lumpur ya. Wah, mantul. Langsung saja kita kumpulkan ke dalam keranjang. Let's go, kita kumpulkan. Jangan lupa di subscribe dan jangan lupa juga aktifin tombol lonceng notifikasinya biar kalian tidak ketinggalan video terbaru dari channelnya kakak teman-teman. Mantul sekali. Oke, kita kumpulkan semuanya di sini ya. Oke, let's go, kita cari air buat membersihkannya. Dan lihat, kakak sudah menemukan airnya teman-teman. Langsung saja kita cuci. Kita cuci yang ini dulu. Kira-kira ini apa teman-teman? Kita ubek-ubek. Ubek. Wow, dan lihat ternyata ini adalah topeng si Batman. Widih, kakak menemukan topeng Batman yang sangat mantul. Warnanya ini warna hitam ya. Batman itu adalah manusia kelelawar. Wih, mantul sekali. Kita ambil lagi. Wah, lihat ada mainan mobil Tamiya. Ini adalah mobil Tamiya balap teman-teman. Widih, kakak menemukan mobil Tamiya. Dan lihat di bawahnya ini ada seperti Ultraman ya. Kayaknya mobil ini bisa berubah menjadi robot teman-teman. Keren. Lanjut, wih, apa ini? Wah teman-teman, ternyata ini adalah mainan mobil tangki. Widih, kakak menemukan mobil tangki yang berwarna putih dan juga warna biru ya. Ternyata ini adalah mobil tangki Pertamina. Keren sekali. Lanjut lagi teman-teman. Wah, dan lihat teman-teman, ini adalah mainan si mobil. Wow, ada mobil ini, mobil bus teman-teman. Widih, mobil busnya ini berwarna kuning dan sangat besar dan juga panjang teman-teman. Wah, mantap. Kita lanjut lagi. Wow, apa ini panjang dan juga besar teman-teman. Kita coba ubah. Wah, dan ternyata ini adalah mainan si mobil. Bukan mobil tapi ini helikopter. Widih, kakak menemukan helikopter yang berwarna merah. Wih, mantul sekali. Ada helikopter yang berwarna merah. Lanjut lagi. Wah, lihat kalau yang ini adalah mainan mobil water cannon. Wow, ada mobil water cannon yang sangat mantul, warnanya biru dan juga merah. Lanjut lagi. Wah, lihat teman-teman, kalau yang ini adalah mainan si mobil bus, namanya si Tayo teman-teman. Wow, si Tayo ini sudah terkenal ya teman-teman. Widih, udah jadi bintang film. Lanjut lagi. Lihat ada mobil pemadam kebakaran yang berwarna biru dan juga warna merah. Wow, ini mobil damkar yang sangat mantul. Lanjut lagi. Wah, lihat kalau yang ini adalah, ternyata ini adalah mainan mobil derek. Kakak menemukan mobil derek yang berwarna merah dan juga warna kuning. Lanjut lagi. Ada mainan mobil damkar yang mempunyai pipa air. Lanjut. Mobil beko yang mempunyai mobil beko lagi yang berwarna kuning. Wih, yang ini mobil box paket teman-teman. Wah, warnanya kuning dan juga abu-abu. Lanjut lagi. Wah, teman-teman, kalau yang ini adalah mainan si mobil. Apa ini? Ntar dulu teman-teman, ini mobil truk. Lanjut. Nah, ini mobil truk pasir yang suka mengangkut pasir. Dan ini yang terakhir. Dan ini adalah kereta listrik. Dan lihat semua mainan yang kotor tadi udah
kinclong atau udah bersih semua ya, langsung saja kita masukkan lagi, kita pulang. Jangan lupa di subscribe. Kita ketemu lagi besok. See you next video. Bye bye.